Askofu mũnene wa kanisa wa ABC Africa ya umĩlonĩ wa sua ya katĩ na Finland, Timothy Ndambuki, nĩwamenda Aklĩsto kũlika mboyanĩ nĩ kana kũvoya mũuo kũsyokethya ĩtina wa mũtongoi wa nthĩ ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei, kũtiwa nĩ thayũ kũatĩanĩa na ĩvithũkĩa ĩla ĩtwaĩiwe nĩ nthĩ ya Isilaeli kana Egypt me ngwatanĩo na America. Ndeto syake syĩendany'a ĩmwe kwa ĩmwe na ila sya mũmbunge wa Machakos Town e kanisanĩ wa ABC, Caleb Mule, aikũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa mboyanĩ kũvoya Kenya vamwe na atongoi, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkosoa ĩvyũvi ya kĩũteti. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Archbishop wa kanisa ABC Africa umĩlonĩ wa sua, katĩ, ĩtheo, ũndũ ũmwe na isio sya Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwaweta kana Aklĩsto nĩmaĩlĩte kũlika mboyanĩ na kũvoya nthĩ sya Middle East. Ndaisye kana nũndũ wa ũmakya kwona ikw'ũ syendee na ũkũsĩwa na mũuo ũendee na kwanangĩka, ũndũ ũka ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũtongoi ũmwe wa kĩsio kĩu. Ayatollah Khamenei is dead. Should we be happy with the death of people, leaders? Why is there no peace in the Middle East? These are the questions we need to ask at a time like this. And then go and pray. Because God, our God is not God of destruction. Is a God of reconciliation and a God who provides life that is abundant. And that is why we need to, as much as we pray, we remember others, we remember other countries, and we don't know whether Iran will be the same again. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa mũmbunge kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso na kanisanĩ wa Bomani ĩvindanĩ yĩla ĩvikĩte kũnengane ũtũĩko wa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na vala waelesya kana ve na vata wa nthĩ ya Kenya o nayo kwĩthĩwa na mũuo, ndakũlya ene nthĩ onthe maendee na ũkwatĩanĩa kũvoyea nthĩ ya Kenya na atongoi ala me ũtongoinĩ oyu. Mtuombee Kenya, tukue na amani na tukue tunaheshimu viongozi. Tuko na kiongozi mmoja at a time. Right now we have the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Next time, if we have another one, tumuheshimu huyo. Kwa sababu Biblia imesema na imetuamuru tupatie viongozi heshima. Asante sana na tuendelee kuombea serikali. Mimi sina mambo mingi, I just want to appreciate one of the projects that the church is doing, inaitwa Imani Foundation. Wale wanarudi shule, najua tuko midterm. Mkirudi shule, Mheshimiwa Caleb na CDF itakuwa imepeana bursaries to secondary schools, universities and colleges. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako.